siempre que la lira empuño, lo hago para latir con el profundo sentir del pueblo de mi terruño. Y hoy, 19 de junio, Día del Libertador, nuestro canto payador derramará el contenido de un patriotismo encendido de fe, de paz y de amor. El 19 de junio entra por mi musa abierta como una noche cubierta de plateado plenilunio, y al cantarle a mi terruño reverencio sin intrigas por sus doradas espigas en la payada que inicio al día del natalicio de José Gervasio Artigas. Busquen las páginas reales de la historia nacional al más grande general de las huestes orientales. Lo encontrará en los umbrales de su tiempo y de a caballo, alumbrado por el rayo de su propia inteligencia, ganando la independencia de todos los uruguayos. En este su día natal lo encuentro indefenso y tierno en el regazo materno de Francisca Antonia Arnal. Tiene la tarde invernal un rayito tenue y vago que brilla por todo el pago en un mensaje feliz bajo el cielo frío y gris de San Felipe y Santiago. Es el rayo libertario que brilla en aquel gran hombre para que el mundo lo nombre, inspirado en su ideario. Creo también necesario, y déjeme que lo diga, que si usted en su copla amiga nombró del prócer la madre, yo he de nombrar a su padre, que fue Martín José Artigas. Ahora lo busco en el bronce, luego del triunfo uruguayo de aquella tarde de mayo de 1811. Siento en mi interior entonces un emocional latido al verlo entre los heridos, vencedor pero consciente, reclamando humanamente piedad para los vencidos. Hoy es también montañés, el día de los abuelos. Yo le pido que en un vuelo de poética altivez brinde su canto, esta vez a los abuelos por eso, y que con franco embeleso ponga lleno de cariño en sus cabezas de armiño una copla como un beso. Viendo con total realismo lo que usted me está pidiendo, sin querer me estoy haciendo un homenaje a mí mismo, pero por compañerismo quiero que me dé una mano para saludar, hermano, a través de esta emisora a los viejitos que moran en los hogares de ancianos. Yo primero le diré, por lo que recién cantó, que estoy seguro que yo tengo más nietos que usted. Con gusto acompañaré su iniciativa cantando, y con emoción les mando un verso de humilde vuelo para todos los abuelos que nos estén escuchando. Esta, la de ser abuelo, es una etapa en la vida luminosa y encendida como los astros del cielo. Es colmar el gran anhelo del viejo sueño lejano, viendo volver por el llano todas las cosas de ayer, algo así como tener el horizonte en las manos. Abuelo, por tu pasado y también por tu presente, quiero beber en la fuente de tu tiempo iluminado, sentirme como atrapado en las redes de tu afecto, para vivir por completo esta emoción de poder ver con alegría crecer a tus nietos y a mis nietos.
Hoy desperté tempranito, igual que todos los días, rodeado por la alegría de mis dulces nietecitos. Sentí que hasta el infinito era de mi propiedad, porque la felicidad me transportó en un instante de un sueño insignificante a una hermosa realidad. Brindemos, querido abuelo, por nuestro día los dos, que la mirada de Dios nos bendice desde el cielo, y a los que con desconsuelo tienen a sus nietos lejos, desde acá les aconsejo que piensen con simpatía, que cada rayo del día se los muestra en su reflejo. Salud al prócer abuelo que murió en el Paraguay y que le dio al Uruguay la libertad de su suelo. Alcemos nuestro pañuelo en despedida amistosa y en la copla cariñosa que cantamos esta vez. Saluda a Raúl Montañez y el gaucho Gabino Sosa.